Bangladecór kempor mazé zedún manúic asó, zetará fathi gorér buli hoiyóre, cuni cuni buli hoiyóre, hodún niyolila, iíne añárar hodún furan siyasot goríya ziín asé híin loi miyai, Amerika só, Bangladec só miyaiyóre, añárar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire Bangladecór mazé gereftar goijjé dé. Hon hotálla? Amerikaye Bangladecór armi diyóre, 10,000 átiyar diyóre, Bormar mazé ALP adde ULA, AA, ARSA. Eçe ARSA yó leikké. Sair fatire átiyar dibolla, yián de asé Bangladec loiyóre de asé, ítara hotábattára goríyóre ettifak goijjé. Ettifak gorónor zoriya ítara Mog bagi loi endilla gom óiye dé, yiánor uore Bangladece añáráre dibo hoiyóre lekér, Amerikaye hoór, Bangladece añáráre dibo né? Añáráre der né? Bangladece zodi añáráre dedde hálotor mazé news yián deikké dé hísafe, honó dino añárar Háfez Ataullare ki nogoittó, gereftar nogoittó, Abu Ammar Jununire. Ítara gereftar goijjé dé, Amerikaye añáráre dibolla hoiyé dé óileyo híyan lakíyore, Mog bagir loiyóre ítara besakina ói, Amerikar torfóttu Cinare dabaibolla, átiyar doijjé dé fati iín loiyóre, bol goríbolla Amerikaye Bangladec diyóre Amerika nobazi ham yián goríbolla. Ham yián gorédde óiyeri, ítara añáráre átiyar dibo né? Honódin de nodibo, añár buzánot aiyédde. Ítara añárar borat honódin nodibo. Bangladece añárar azadi honódin nosar. Rohingya azad ói zoggói, íba ítara honódin sópponot adde, gufonoto, fottónoto honódin nogoríbo. Kiyólla? Rohingya endilla hálotor mazé táke dé óile tarálla dhoóñr uggúa bizines, dhoóñr uggúa fekteri Rohingya. Yíanolla bóli ítara añáráre honódin goittó nodibo. Ó kempot asó dé baf báiyain, maa bóinain ókkol, groundor bútore zedún manúic asó, tuáñra óileyo mora, noóileyo mora. Allar rastar mazé jihad fi sabilillah hoiyóre moro, báiyain ókkol, rasta yían baade nái. Kempor mazé zetará asó, 8 bosór ói giyé goi. Aró zodi 3 8 24 bosór óileyo, ítara añáráre azadi eéngorí bálai gorí dibo hoóde yían kolfonaí nogoijjó. Zar añçu boddi teti aibolla kucíc goró. Añáráttu kule hale asé dé uggúa fati ARSA, ARSAr fúañti miyáin, ARSAre jane male modot gorí, kurbani diyóre nizor hók loibolla cesta goró, bazi ókkol. Ítara ziyán dhoóñr foin kélar, Rohingyare loiyóre yían becá bicí dhoóñr foin. Kiyólla, añárar murobbi ókkol munafek dé, besakina goróya dé hétolla. Añárar Rohingyar murobbi ókkol ziín, ei Bangladec loi miyáiyoré, Amerika loi miyáiyoré, ítara zodi añárar cacú ziyán Amerika átiyar dibo hoódde híyanor mazé zodi añáráttu fati asé, ARSA asé, ARSAre zendilla tuáñra Mog bagire átiyar diba hoódde héndilla añáráre yó fúan fúan diba de híyan cacú goró hán hoói zodi hotá hoitó buli, añáráttu hímmot tákito, añáráttu ekkán etekad tákito, biccác óito, ítara añáráre baikát goríbo dé, Bangladece añáráre besakina goríbo dé, bazi ókkol, meérbani gorí gorí Allar waste zetará asó kempor mazé jane male kurbani diyóre, fuain diyóre, mal doulot diyóre nizor wotonor loibolla cesta goró, aijjó wokto asé bazi ókkol. Duniya yían ze mari fare, hítar fúañti, ze mare, hítar fúañti, fiça hade hítar fúañti no. Ó bazi ókkol, yían to hoddinor mazé hoddinor ni. Pakistane zettót, Urus tul zettót Indiyare mari diyé mogor, ela Pakistan ki ói giyói, zindabad. Buijjó né? Hétolla hoóidde Rohingya ókkol, buzó bazi ókkol, buzíbolla aijjó thaim asé. E bura bolot ókkol ziíne añár koumoré besakina goittó sar, Allaye ítararé kamiyab nogorók. Allaye ítarar súicoré adde fikiroré batil gorí douk. Allahumma amin. Rohingyar súic adde Rohingyar mujahid zetará asé, Allaye ítararé bolond gorók. Arkanor zobinor mazé mujahidoré kamiyab gorók. ARSA zindabad, ARSA zindabad. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Rohingya zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.